Pamiarsa, ngranjing ring panguntat tahun pelajaran, sisia pacang ngamargiang ujian akhir. Sakadi sisia SD kelas 6, karencanayang US puniki pacang kamargiang ring sasih Mei sane jagi rauh, sane kamiletin olih 13.305 diri. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kota Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama maosang, ujian sekolah ring tingkat SD puniki pacang kamiletin olih 13.305 diri sisia kelas 6. Inggih punika sane rauh saking 7.155 diri sisia lanang miwah 6.050 diri sisia istri. Wiratama maosang pamargi ujian sekolah kasukserahang majeng sekolah soang-soang, santukan sekolah sane uning indik kawentenan sisia ipun tur daging peplajahnyane. Ujian sekolah nyangkupin samian pelajaran sane sampun kaicen ring sekolah, nenten wantah teori, nanging taler praktik. Daging materi ujian mabinayan sareng sekolah sane lianan. Lianan punika, soal ujian taler katentuang olih sekolah soang-soang. Kepala sekolah kasarengin guru nglaksanayang rapat antuk ngaryanin soal, asapunika taler Dinas Pendidikan wantah nureksain saha ngicenin pendampingan kemanten. Paiketan dane pacang nureksain mangda pamarginnyane nenten kantos nemurug uger-uger sane mamargi. Ujian sekolah jenjang SD ring Denpasar karencanayang kamargiang ring tanggal 8 Mei sane jagi rauh. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.